11 September 2022 seh 17 September 2022, Sektor Epesus, wari Kamis, tuan rumah e me Diaken Emeritus Nande Basaria Ginting, pembimbing Diaken Sri Elisa Beru Sebayang. Pilipi, wari Rabu, si jadi tuan rumah keluarga Bapa Rahel Barus, pembimbingna Pertua Emeritus Cahaya Sebayang. Kolose, wari Kamis, si jadi tuan rumah me keluarga Krista Barus, pembimbingna Pendeta Asnila Beru Tarigan. Tesalonika enda menyusul. Jerusalem, wari Jumat, tuan rumahna Nande Dedi Ginting, pembimbingna Diaken Kinirihenna Sari Beru Sembiring. Roma, wari Jumat, tuan rumahna keluarga Bapa Kristi Sembiring, pembimbingna Pertua Nirwan Ginting. PA Mamre, Sektor Epesus, wari Kamis, tuan rumah Jerry Barus, pembimbing Pertua Petrus Sembiring. Pilipi, wari Jumat, tuan rumahna Bapa Andre Sihombing, pembimbingna Pendeta Asnila Beru Tarigan. Kolose, wari Jumat, tuan rumah Karamin Gultom, pembimbingna Pertua Matius Purba. Roma, wari Rabu, tuan rumah Bapa Kristi Sembiring, pembimbingna Pertua Nirwan Ginting. Tesalonika enda menyusul. Jerusalem, wari Rabu, tuan rumahna pengurus, pembimbingna Pertua Amirta Sembiring. PA Moria enem sektor. Epesus, wari Rabu, tuan rumahna Nande Bia Surbakti, pembimbingna Pertua Sumbul Perangin-angin. Pilipi, wari Rabu, tuan rumahna Nande Rahel Barus, pembimbing Diaken Erniwati Beru Ginting. Kolose, wari Rabu, tuan rumah Nande Silvi Tarigan, pembimbing Pendeta Asnila Beru Tarigan. Roma, wari Kamis, tuan rumahna Nande Kristi Sembiring, pembimbing Diaken Feliani Beru Sitepu. Tesalonika, wari Rabu, tuan rumahna Nande Deo Karo-Karo, pembimbingna Pertua Loren Tarigan. Jerusalem, wari Jumat, tuan rumah Nande Andre Tarigan, pembimbing Pertua Amirta Sembiring. Berita PWG. Si sangana mengikuti konseling pranikah e me senina turangta, sada Indah Beru Ginting ras Roni Tarigan. Si peduaken Starki Barus ras Rifka Beru Ginting. Si peteluken Destana Singarimbun ras Dina Beru Purba. Si sangana mengikuti katekisasi khusus e me senina turangta si pertama, Ferlin Cecilia i bas agama di luar Kristen nari, enda peridin Mbelin. Si peduaken, Rohana Manurung i bas HKBP nari, enda Ngawan. Katekisasi sidi reguler GBKP Runggun Cengkareng tahun 2022, subpokok bahasan e me hari Minggu tanggal 11 September, enda hidup beriman, pengajar Pendeta Asnila Beru Tarigan. Sabtu 17 September 2022 jam 17 WIB, pengajar enda Pertua Darwin Tarigan, hak asasi manusia. Hari Minggu tanggal 18 September jam 17 WIB, enda pe Pendeta Asnila Beru Tarigan, subpokok bahasan e me mengambil keputusan etis. Berita sekretariat. Guna pengelayasi tema tahun 2023 ras persiapen penyusunan program pelayanan tahun 2023, maka ilakoken me perjumpaan i bas wari Minggu 11 September 2022 jam 11 WIB, ingan pulung i gereja, janah peserta si hadir e me Majelis Runggun, pengurus PJJ, ras kategorial enam sektor, ketua, sekretaris, ras bendahara. Si peduaken, sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng tahun 2023 ilakoken i bas tanggal 27 November 2022 ras tanggal 4 Desember 2022 secara tatap muka i gereja. E maka man banta kerina pengurus PJJ, kategori Mamre, Moria, Permata, KAKR, Saitun, bidang-bidang ras seksi, lako erbahan program kerja tahun 2023 guna ibaba ku sidang pleno enda. Program banci ilakoken sekretariat selambat-lambat, ialoken sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022, soft file-na ikirim melalui email. Peteluken, majelis ngaloken surat pindah anggota GBKP Runggun Rambung Merah Klasis Pematang Siantar ku GBKP Runggun Cengkareng, e me Hiskia Tarigan, Bapa, ras Tiur Sarifah Hutabarat, Nande, janah senina turangta enda ipetandaken i bas kebaktin Minggu 18 September 2022. Menindaklanjuti hasil sosialisasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, maka ilakoken me pengisian pendataan minat pelayanan setiap anggota jemaat. Pengisian ilakoken alu secara mengisi Google Form, si enggo si-share i bas grup WhatsApp, janah ntah pe banci mengisi lembar formulir si enggo isediaken i gereja bas tiap kebaktin wari Minggu. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu senina turang si merayaken ulang tahunna i bas tanggal 11 September 2022 seh 17 September 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen, bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pe pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata tetap si masu-masu. Enda me penekanen momo man banta kerina, bujur, mari bengket kita ku kebaktian. Kata penaruh. Turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 399, bait pertama ras si peduaken. Kebaktin Minggu Permata enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. Invokasio ibuat i bas Masmur 1 ayat 2. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, siendeken bait 1 ras 3 ipandu song leader. Perpulungen, kundul kam kerina. Seh kita ku bas responsoria, enda kari lit bagian Permata, bage pe bagian perpulungen. Dibata erkeleng ate ban anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna, temanna pekena-kena bangsana. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. O Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen, ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Mari sialoi responsoria enda, sipuji Tuhan, i bas keleng atena man anak singuda alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 303, bait 1 ras 2, ipandu song leader. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, reh pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Pantan min aku i bas rumahNdu, sada geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku i bas paksa lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh ikut peratenNdu, arah dalan salah mbabai aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Pantan min aku i bas rumahNdu, sada geluhku. Bengket kita ku bas responsoria si peduaken. Enda page pe lit kari bagen Permata, janah lit kari bagen perpulungen, janah lit kari perpulungen ngendeken Kitab Ende-enden nomor 380, iendeken dua kali. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul. Jadi temanna erdahin mpekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Si bengketi paksa teneng. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendilonNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja. La kami ngasup nulak pengajuk doni enda, Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, Dibata engkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku. Alemi min, o Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Sabancina ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si enggo ngakuken dosanta, bagi isuratken i bas Joel 2 ayat 13, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icekepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 269, siendeken bait 1 ras 3 ipandu song leader. Kundul kam kerina. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. Iogeken kami jenda nari. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Si bagenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna setep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami, lias ateNdu tetap serta man kami. Sepaksana kami ngaloken kataNdu i bas kami ngelakoken kebaktin wari enda, Tuhan. Alu penampat KesahNdu si Badia, alu teneng kami ngaloken kataNdu. Pulkaken kami pusuh kami bagi benih si iamburken ku taneh si mehumur. Turah, erbuah, erkinata bas geluh kami. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ngasup kami ndengkehken kataNdu ras ndalankenca bas geluh kami. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, ras aloken kami kataNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu peduaken, bulan pesiwahken tahun 2022, janah i tengah-tengah gerejanta minggu enda igelari Minggu Permata. Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me i bas Injil Lukas nari, Lukas bindu 11 ayat 33 seh 36. Lukas bindu 11 ayat 33 seh 36, ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. I teruh judul perikop mata si nerangi badan. Labo lit kalak nagani lampu jenari itamakenna i teruh ingan si terligen, ntah pe nutupisa alu tumba, tapi itamakenna nge ku nahe lampu, gelah sinalsalna nerangi kalak si bengket ku bas. Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang. Tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. E maka, jagalah gelah terang si lit i bas kam ola jadi gelap. Adi kerina badanndu terang, lanai lit bagin si gelap. E maka sempurna nge terangna, bali ras irsalsali terang lampu kam. Enda me kata Dibata si ialoken kita, perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk si gereja bage pe si i rumah, mejuah-juah man banta kerina. Iya, selamat wari Minggu, tetap semangat, amin pe ndai lit sitak kendala, tapi lang kurangi semangatta muji Tuhan ras ngaloken katana paksa enda. Arapen ras toto kami, kita tetap lit i bas keriahen ukur ras kemalemen ate. Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang. Tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. Matamu adalah pelita tubuhmu. Jika matamu baik, teranglah seluruh tubuhmu. Tetapi jika matamu jahat, gelaplah tubuhmu. Izinken kami nuriken sada cerita si mbabai kita merenungken kata Dibata enda. Sibayangken, kita membayangkan cerita ini seperti kejadian dalam hidup kita. Pada suatu hari di pagi yang cerah, tetanggandu, tetangga samping rumahndu, bangun pagi-pagi, lalu dia buka pintu rumah, dia hendak olahraga di depan rumah, menggerakkan badan dan menghirup udara segar. Namun, setelah dia hirup udara segar di pagi itu, tiba-tiba dia mencium bau yang tidak enak. Dia mencari tahu dari mana asalnya bau itu. Eh, nggak taunya dia menemukan di pojok depan rumahnya ada, apa namanya, sebuah karung. Lalu dia mendekati karung itu, dia mengintip dan isinya kotoran sapi. Dan tertulis nama si pengirim, tetangganya di ujung jalan. Adi kita bage si alami kita, uga nge sikapta? Uga nge responta bagelah, adi bage pagi-pagi ateta guna menghirup udara segar, hirup udara tarik, la sah nembus, erkiteken, ih, mbau kai lah e, gitu ya. Eh, nggak taunya kotoran sapi. Dan yang mengirim tetangga ujung jalan. Dan kam mengenal tetanggandu itu temperamen orangnya. Uga kira-kira ban tetanggandu? Ya, kita kan sekarang berskenario nih. Banci jadi tetangga